Cawnpiaknak hmaan lo timi cawnpiaknak kha kan atu evangelist te pawl kan pastor te pawl minung tampi le crusade camping kan tuah. Pathian bia cu tampi cu kan hal kun hna le haltu nih cun le ngaitu nih cun tampi an kan leh ko. Cucun khamhnak a tlau maw tlau lo tiah a tlau lo ti tawk zong um i a tlau ti zong minung tampi um. A zei a si hmanh ah a va tlau pek a va tlau lo pek ah Pathian bia cu pakhat khin a kal ko lai i pahnih sa si khawh lo tikah a tlau lo timi nih kan sual pah bu zongah kan thi ahcun zu kan din pah zong kan thi ahcun kan i kham kan i fian lo hnu ahcun a tlau khawh ti ṭung lo. Kan taksa kha vawlei ah kal ko i kan thlarau tu cu vanram ah kai ko cu an ti. Cucu kan Laimi evangelist a vakmi pawl nih minung 30 nih 27 nih an chim. Cucu keimah nge nih ka theihmi a um i an i elmi si i Hakha ah le a tlau lo timi nih khan 30 ah 27 nih an tei i pahnih lawng nih a tlau lo tiin an dirpi cun a tlau timi kha cawnpiaknak hman lo cang kho maw? A tlau lo timi kha kannih kan Laimi caah cawnpiaknak hman lo ah a cang kho maw? Pakhatnak ah khamh kan si nawn hlan a tlau kho maw tlau kho lo. A cheu nih tlau kho lo an ti, a cheu nih tlau kho an ti. Ka theimi hnih khat ah hin evangelist te nih hin a tlau kho lo an ti deuh rua tiah ka ruah. Ka theihmi hnih khat evangelist pawl nih cun tlau kho lo bak an chiah dih. Le kaa hngatchan tuk lo mak kha. Zeicah na ti ahcun Bible ca kap khat lawng a si tiah ka ruah. It's one-sided ti ti. Cucaah cun cawnpiak sualnak hi kap khat lawng sang tuk i tlaih kha si zungzal. Khrihfabu tuanbia kau deuh i a hmun hnih deuh i zoh kha hau zungzal. Cucaah kan evangelist te hna hi kap khat lawng an i tlaih i sang tuk an thlir i luan tuk deuh an ti ko rua ti ruahnak ka ngei. Mah cucu tling deuh in ka van in chimh hmanh hna lai. Kan tlau kho lo ti khawhnak Baibal ca chungah tampi um ko. Khamh ka si cang timi kha zo Falam holh cun zo Halkha cun cang khamh cangmi ka si ti kha Baibal ca chungah um ko. A ka zummi cu thi hmanh hna sehla an nung lai. A zummi an nunnak chungah zum in an thih hmanh ah thih nih khan hna rak ti hna lo. Velngeihnak nih khamh kan si, save ti cu past tense. Velngeihnak in khamhmi kan si cang ti si. Tuahnak thawng na si lo ti si. Bawi Jesuh Khrih nih kan thi a thi na kan tlanh cang caah tlanh ciami cu tlanh na si lo ti ṭhan khawh si lo. Bawi Jesuh nih ka kut chung i a phanmi paoh ahohmanh an ka chut kho ti lai lo. Ka Pa kut chung a phanmi vialte ahohmanh an chut kho lai lo. Tampi Paul nih Pathian dawtnak nih na ho nih dah kan ṭhen khawh lai? A fapa pek tiang hmanh a kan dawt hnu ahcun a kan khamh hnu ahcun zeihmanh nih ṭhen khotu kan thihnak zong nih nunnak zong nih vancungmi zong nih zeipaoh hmanh nih ṭhen kho ding kan si ti lo. Tampi um. Khatlei ah a dang khatlei i ummi hoi cu nan i ralrin lo ahcun tlau khawh si dah kaw ti khawhnak tampi um. Mana bia van in rel piak hmang pakhat te Hebrew ngan paruk. Hebrew ngan paruk hme pali rak ngai la mu. Zeitindah a tlu ṭhanmi hna cu ngaihchihnak an ngeih ṭhan khawh ti lai? Annih cu Pathian ceunak chungah a rak um cangmi an si. Vancung laksawng kha a tep i Thiang Thlarau a co ve cangmi an si. Ve cangmi an si. Pathian bia cu a ṭha ti a hngalmi le a ra lai dingmi chan ṭhawnnak cu zei bantuk dah a si lai ti kha a thei ciami an si. A ra laimi chan ṭhawnnak kha a tiak cangmi an si ti tuk si. Cun annih cu an tlu. Annih cu ngaihchihnak ah kirpi ṭhan khawh an si ti lo. Pathian Fapa kha vailam ah an khenh chih ṭhan caah le zapi hmaiah ningzak ngaingai in an tuah ṭhan caah ngaihchihnak ah kirpi ṭhan khawh an si ti lo ti. Hmun thum hmun li bia kha bantuk kha um pakhat lawng ka rel. Le mah kha kha hiti zong ahcun khamh ciami ti ding lawng te an si. Thlarau an ngei, Pathian bia thaw cia an theih, a ra laimi ṭhawnnak zong kha an tep. An dihlak in khamh ciami an si ti diam khawh ding khan si. An tlu, kirpi ṭhan khawh an si ti lo. Judah Iscariot kha van zoh law Bawi Jesuh Khrih nih zultu hna kha nanmah nih nan ka thim lo keimah nih kaan thim hna. Judah Iscariot zong a thim Bawi Jesuh nih. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih a hun zuar. Bawi Jesuh Khrih a zuar i an tlaih i bia an ceih tikah aa ngaichih i a paisa kha va hlonh i dum ah a kal i a hngawng in aa thlai i a thi i deng ti. Judah mi nih theih khawh awk in an timi cu a chung a ril a pawk kuai a chung a ril a pawt lem pawt lem ti cu hal khawh Falam holh si cu eh zo khawh holh si cu a pawt lem ti cu a pawk kuai i a chung a ril vialte chuak dih. Mah kha kha mahte lawng nih ṭial. Mahte cu Judah mi hna ca i ṭialmi thawngṭha bia a si. Judah mi hna nih an ruahnak ahcun kha bantuk mi hna cu hell an tla ti kha an theih ciami an hngalh ciami a si. Cucaah cun Judah Iskariot kha hell ah tla ti a hau lo. Mahte ruahnak ahcun a tla diam hi ti hin a um caah Johan nih a ṭial tikah hi pa cu Bawi Jesuh Khrih bia hi pa cu a chungah Satan a lut. Hi pa cu chuah lo a nu pa chung in chuah lo rak um seh ṭha deuh hnga. Kha bantuk bia kha vancung kai ding pawl an kong an chimnak bia a si bal lo. Hell tla dok ding in an chim. Hell a tla ti lo awk ṭha lo. Bible ca a theimi Judah mi hna cu siah zeicahdah hell a tla? Bawi Jesuh Khrih a thim ko ṭung. Keimah nih khan thim hna nan ka thim lo tiah Bawi Jesuh Khrih a thim i hell a tlak si ahcun Bawi Jesuh Khrih nih a thim sual maw? Ruah hau. Cun zultu hna thawngṭha bia an chim minung sawm an kal an kir tikah a khuaruahhar tampi an tuah an i lawm. Bawi Jesuh nih thawngṭha bia nan chim i khuaruahhar nan tuah i Satan nan dawi khawh hna caah i lawm hlah u. Nan min vancung i ṭial a si caah i lawm u. Le Judah Iscariot cu hell a tla, a tla tiah ruahnak um caah Baibal tinak ah zeicah a tla? Jesuh thimmi a min vancung i ṭialmi zeitin a tlau khawh? A tlau khawhnak sullam cu Bawi Jesuh Khrih nakin amah i aa timhmi kha a biapiter deuh. Cucaah Bawi Jesuh Khrih a zuar. Keimah ruahnak aa timmi zei a si ti ahcun Messiah a si taktak a si ahcun ka zuar lai i an tlaih lai i thong an thlak lai silo an hrem lai i cu tikah cun Messiah taktak a sinak kha a lang lai i kan ral vialte tei dih hna lai i siangpahrang a cang lai kannih nih vorhlei le kehlei a ṭhumi te ah tu ci kan cang lai rianrang in nang chih ning a ti. Aa ruah bantuk a si ti lo. An tlaih, an thah, aa ngaichih, amah aa that. Hell ah tla tiah kan ruah. Khuazei dah piannak kan ti Bawi Jesuh nih a thim kha a sual lo. Bawi Jesuh Khrih nih a thim hna caah a thim sual si lo. A sualnak cu aa zumh sual, lamdang aa thim sual, lampial ah a kal sual. Duhthimnak nih a tei sual. Amah pumpak duhnak kha Jesuh duhnak ah chiah, Pathian duhnak ah chiah. Cucaah cun thil sual aa thim. A sual lo. Cucaah cun Pathian nih a ka khamh timi cia zong hi nan i pial sual ahcun Judah Iskariot lam zulh khawh fawite. Minung 12 lakah pakhat cu pial. Bawi Jesuh nih bianabia chim siangpahrang pak nih rawl dah a fapa nupi ṭhitnak ah mi sawm dih hna a sal pawl a thlah kha rawl a re dih ra dih hna seh tiah sawm tik an ra duh lo a ra duh lomi hna kha a chim duhmi cu Judah mi an si an rat duh lo tikah siangpahrang nih kha va kal ṭhan u lam pawng ah ṭhumi mi ho paoh ra dih hna seh ka sawm bal lomi hna zong ra dih hna seh an va sawm i ho paoh ra hna seh timi kha Jentail mi sinah thawngṭha bia kalnak kha si. An ra Bawi Sui bia te ti siangpahrang in rawl danghnak khan khan khat siangpahrang rawl danghnak hnipuan hruk in an lut dih. Sihmanhsehlaw kha ve ete pawl rawl dangmi pawl zoh ding ah siangpahrang a rat tikah an lakah pakhat pa siangpahrang rawl danghnak i hruk tawnmi hnipuan hruk loin pakhat pa hmuh. Ka kawi, zeitindah siangpahrang hnipuan hruk lo hi nan i luh khawh? A ti tikah chim awk a ngei lo. A kut ke kem law khuamui lak ah va hrat u ti. A sullam cu ka thar, ka zumh, vancung ka kai lai, amah khan ka si, thlarau ka ngei, ka sual kho ti lo, ka tlau kho ti lo timi hna zong vancung ah lut diam in an ruah zong khi pakhat khat can lak te chuah te ko lai. Pial khawh a si. A si lo zong in thil kal khawh a si ti ka ruah. Kanmah chan bianabia kan chim rih hna lai. Billy Graham vawlei cungah thawngṭha bia chim ah minthang bik. Thawngṭha bia mi tampi a chimtu cu Billy Graham a si tiah an ruah. 1954 a chim cang. A chim lengmang kum 60 hrawng a chim cang. North Carolina American an kal a si cun Billy Graham Parkway te lam hna tiang Billy Graham min an tar, min an sak. Amah tluk tein minthangmi Charles Charles Tio a min cu full name hman lo. Charles William. Charles William. Amah tluk tein Charles William cu minthang a si. Amah nak hmanh in phungchim cu a thiam deuh an ti. Billy Graham pakhat kan si sual la Charles Williams hi amah aiawhtu a thim si lai ti an ti cia. Vawleicung public khual a tlawng. Ve Billy Graham tluk tein phung khuazakip ah chim mi tampi pian tharter hna. A thong in kum hlei nga chung taza haw vawleicung a vak. Ah, mi men men lo. Abraham maw Charles Williams dah ti deuh ding in a um. Billy Graham maw Charles Williams deuh dah ti deuh ding. Nikhat cu Africa a tlawnnak ah Time magazine a rel. Time magazine ah cun nunau nu pakhat kong an ṭial. Mah cu nu pakhat nih cun a fapa ngeihchun a thimi ruak kha a kut ah aa ken i mah cu hmanthlak cu a rel. A rel i hi nu nih hin a fapa ngeihchun a thi, a ruak cu aa put. Zeicahdah thi ti ahcun rawl ei awk an ngei lo. Zeicahdah rawl ei awk an ngeih lo ti ahcun an ram a ruah a sur lonak kum thum si cang. A ti. Mah cucu Charles William cu a rel. An ram ah ruah sur sehlaw rawl ei awk an ngei hnga. Rawl ei awk ngei hna sehlaw hi pa te a thi hnga lo. A thi lo ahcun hi nu zong hi a lungkuai in a fa ruak he aa tluk hnga lo. Pathian nih mah kha ram ah ruah surter kha nih caan zeihmanh a har lo. Ruah sur ti seh cu rian. Pathian nih a ti, a ti khawh dingmi a ti lo i hi an ram a ruah sur lo i hi nuhmeinu nih amah a fapa ngeihchun a thih cu Pathian taza khaan si. Hi bantuk Pathian hi ka zum kho lo a ti. Mah cu thawk cun Pathian a hnulei chit, Pathian a thangchiat, Pathian a congoih, Pathian phung a chim duh ti lo, Pathian he kan i ral a ti. A hnu bik ahcun Pathian sinah ca ka kuat, bye bye ka ti. I bid farewell to Christianity. Khrihfa zumhnak hi sorry bye bye ka ti za seh kan zul kho ti lo. A thi tiang te Pathian duh an duh ti lo. Billy Graham nih a thi zik tiang a va len. Charles kir ṭhan ko, na sual i ngaichih ko, Pathian nih aan dawt ko, aan zaangfah ko, aan ngaihthiam ko lai a va ti len zongah Billy ra hlah, na Pathian ka ka bia kho ti lo. Ka biak khawh ti lonak sau tuk cang. Cucaah cun kha bantuk na Pathian kha bia ding ahcun na ti kaa tim kho ti lo za seh a ti a chuahtak. A mitthli he Pathian duh lo na thi. Kha pa kha vancung kai lai ti ka zum lo. Kum 15 chung zumtu kan caah cun khamh kan si, kan tlau kho lo ti au lengmang mi pa amah kha tlau tiah ka ruah. Zeicah aa thim sualmi a um. Le cucaah cun hi vawleicung ah kan nunnak chungah hin ka zumh Pathian nih a fa a ka chiah a fa i tuahmi cu ka fa na si lo tiah kan hnon kho lai maw? Fa timi zong a hnonmi an um ko. Zoh law Adam kha Pathian fa an ti. Khuazei hmanh ah Pathian nih a khamh tinak um lo Bible chungah. Cucaah cun Pathian nih ka fa a ka ti ti ve hi amah khan si lo. Thlarau kha zungzal nunnak le nunnak na si lai tinak thlarau a kan pek tiah kan ruah. Sihmanhsehlaw Judah Iscariot kha thlarau nih a sawm kho lo. Charles William zong thlarau nih sawm kho lo tiah ka ruah. Thlarau kha a hnu an chih. Cun Bible ca chungah nan zoh a haumi zeidah si tiah we are saved ti a um, khamh ciami kan si ti a um ko. We are being saved ti zong a um, khamh cuahmah liomi kan si ti zong a um Bible ca nih. We will be saved ti zong a um, khamh kan si te lai ti zong a um. Cucaah Evangelist pawl nih kan tlau kho lo timi khuazei dah an thiam bik ti si ahcun we are saved khamh ciami kan si ti han a chun le zan in nan phomh. Kum 40 leng an chim cang mah kha. Hihi an chim lo, hi zong an chim lo. Khamh cuahmah mi kan si ti kha dai tein an chiah. Khamhmi kan si te lai ti zong kha dai tein an chiah. Zeicah? Because khat lei lawng kan san an thlir i an i chuah sual lai ti ka phang ngai ko. Cucaah cun Bible ca cawn ti tikah a kap dihlak zong a hau. Khuazei ah dah zei kha ti a chim? Khamh ciami kan si ti tluk tein khamh liomi kan si ti hi biapi. Khamh laimi kan si ti zong a biapi. Khamh laimi kan si ti he ruah a haumi zei thil a tiah we are saved in hope ti a si. Ruahchannak in khamh kan si ti hna i ruahchannak in khamh kan si. An zumh. Le cucaah cun Bible ca hi a kap tampi zoh tikah cun cawleng bantuk a si. Cawleng hi ke hnih a ngeih lawngah cawleng a cang kho. Ke khat khi cawleng kal kho lo. Vanzuang lawng hi engine pahnih a nei. Mi tampi kan thunang engine pali hna nei. Hi lei ah pahnih, hi lei pahnih, hi lei pakhat, hi lei pakhat. Cu lawngah direct and straight in ding tein a kal kho. Pakhat lawng in um sehlaw direct in kal kho lai lo. Bible ca kan cawn zong ah hin kan kan hrilhfiah zong ah hin hi lei he hi lei he tlaihchih. Hi vawleicung kan nun chung paoh ahcun khamh ciami ka si, ka hna ngam Pathian nih ka zaangfah ti peng ding kan neih. Khatlei ahcun khamh laimi kan si, kan i bochan, a kan hruai ko lai, a kan thlahthlau manh lai lo. Rinchak tlak in Pathian kan zumh a hau, kan rian kan ṭuan a hau. Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi chungah zeiti i ralring u tiah beiseih a chim. I ralring u, a dongh tiang nan feh a hau ti a dongh tiang. Le cucaah cun Paul nih khamh ciami kan si ti bantuk John nih a timi tluk tein Bawi Jesuh Khrih nih i ralring u, i ralring u a kan ti piak. Le cucaah Baibal ca hi a cuai ṭha i a pahnih in a um hi khamh ciami ka si, ka fiang ko timi zong hi ruah lopi nan tlau kho dah aw ti kha ralrin chiah peng a hau. Mah khakha kei cu ve Bible hrilhfiahnak kan kan pom ning a hmaan tiah ka ruah. Kei cu cawnpiaknak hmaan lo an si kho tiah ka ruah ko. Cucaah cun pei kan tlau kho ti lo ti au lengmang mi khi i ralring law mah khakha za ah za pom ding si lo rak ka ti peng. Hlan sak i nunau nu nih hla sak hal khawh in a ṭha ngai ka ti ngaih ka duh ngai. Sihmanhsehlaw a theology cu ka duh lomi cu Sinai tlang ka thihnak, Calvary tlang dawh ka nunnak, cu vailam ah Jesuh nih ka sual cia vialte le ka sual ṭhan ding vialte a ka ngaihthiam dih. Ah, theology a hmaan lo. Hla cu naa dawh ngai. Ka sual cia vialte a ka ngaihthiam dih. Ka sual laimi vialte zong a ka ngaihthiam dih. Bible cu chung khuazei hmanh um lo. Ka sual laimi zong a ka ngaihthiam dih ti kha khuazei hmanh zong hmanh an ṭial lo. Mah kha kha kan luan ka ti. Ai ralrin ding si lo kaw theology kha bantuk um lo. Hla cu naa dawh ngai sa ko hna seh. Khan sak ka ngai duh ngai ko. A aw zong a ṭha, a bia zong ṭha sihmanhsehlaw ka sual ṭhan ding vialte a ka ngaihthiam dih ti cu Bible thinlung si lo. Kha cu vial siseh law, sorry pakhat sau tuk ka sau tuk ka hrilhfiah i a dang ta. Khin ah um.